Je vous dis donc, je suis au brouillard, dans l'allée, devant la longue pelouse. Faudrait que je me décide un peu à descendre l'escalier, que j'aille le refiler quelque part à quelqu'un d'intègre et de discret, mon ours là, mes satanées liasses, mes pavoïmes, essais, bribes et glogues. Ah, j'ai de tout en gestation, même une chanson avec musique. Faut sauver tout, c'est mon devoir. Je suis tout seul contre le monde. Les brutalités de cette nuit, là, cette pétarade gigantesque, m'a comme réveillé de ma torpeur. Je concevais pas l'extrême péril. Il est imminent, nom de Dieu. J'étais dans les muses, ma parole. Ah, faut me ressaisir, voilà tout. Seulement, cette nuit impitoyable m'a fatigué au possible. Ah, je bourdonne que c'est à pas croire. Et puis des vertiges, tous les 2, 3 pas. Là, avec mon baluchon, petite terre, monte vers moi. C'est l'effet que ça me fait. Le ciel aussi, le bleu, là-haut, et l'herbe de la pelouse. Les petits platanes, pas bien nombreux, tout ça gonfle et puis ratatine. Ah, c'est une sale sensation, c'est le vertige, voilà. L'acacia de Julot, cette nuit, il s'élançait à des hauteurs. Il crevait les nuages, c'était pas pareil. Un petit vent passe là seulement, fait bruisser les feuilles. De l'autre côté de la balustrade, c'est encore un peu de terrain vague. Ah, pas beaucoup, une clairière, un carré de chardon, un demi-peuplier, enfin je dis demi, pas grand. Le vent me caresse la figure. Ah, c'est aimable après tout. J'entrerais bien au château demander des nouvelles. Ce qu'il est devenu, le général. Qu'est-ce que ça branle aux frontières sud-est? C'est intéressant quand même. J'allais enjamber la petite grille. Oh, voilà Marc Campienne, il m'a vu. Je m'arrête. Ah, te voilà, Marc. Qu'est-ce que t'as fait? Je veux parler de la nuit des horreurs. Il voit bien, Marc, malgré ses chasses, ses paupières lourdes rabaissées, que ça lui fait des yeux enfants. Et toute sa tête va avec, une tête de tortue, en somme, en plis, en peau épaisse, pâle. Faut pas croire qu'il est laid pour ça. Il fait impassible, c'est tout. Il fait distant. Il fait duc. Et toujours dans les recherches de mises, de chaussettes, de tout. Moi, j'ai honte à côté de lui, qui suis toujours si négligent. Je ne l'appellerai pas tête de tortue, c'est sa maladie qui est la cause. Il souffre. Il a du courage. Il y a une tortue chez Jules. Elle a une croix rouge sur l'écaille. Elle rôde autour de l'acacia. Elle se balade toute la journée. Elle traverse l'avenue toute seule. Elle craint rien. Elle part, et voilà. Elle revient quand ça lui fait plaisir. Marc, il est un peu la même chose. Il part de chez lui 4, 5 jours. Il cherche des sujets qu'il prétend. C'est pour des scénarios, son genre. Ah, il a du talent. Un éclat, un de ces brillots d'invention qu'on ne trouve pas 2, 3 fois par siècle. Et il vous trousse le compte aussi. Et il vous enlève ça en pointe. Il vous ébahit comme il rebondit, rejaillit. On le dirait jamais capable avec sa tête morne malgré tout, ses paupières, sa voix là, sourde, haletante. Ah, c'est de la féerie intérieure. Il mijote, voilà. On le dirait jamais quand il passe. Il marche encore plus mal que moi. On titube souvent côte à côte. On n'est pas très stable, ni l'un ni l'autre. Ah, je l'admire, c'est bien sincère. Je le répète toujours et partout. Il sera dans le dictionnaire même dans 2, 3 siècles. Il y aura Maupassant, lui, Barbé. Villiers, c'est pas sûr. Il n'y a qu'un petit côté qui me chiffonne, surtout depuis Stalingrad, que les dés se retournent. Il m'en a foutu 2, 3 coups, là, qui étaient vachards. Des vapes dans ses comptes, des soi-disant burlesqueries, des petites nouvelles mine de rien, où je me trouve gentiment servi. Mort aux Juifs! Que je hurle par hasard, comme ça pour faire rire le monde. Pas mieux pour me faire assassiner. Le monde comprend la plaisanterie, il est facétieux au possible. Ça m'a fait de la peine tout d'abord, et puis j'en ai vu tellement d'autres. Je lui en ai voulu à Marc, enfin 2, 3 jours, le temps que j'ai dans mes rancunes. Seulement, au moment, n'est-ce pas, dans Je suis partout, où il écrivait, ça faisait une coquine d'impression. Ça m'attigeait un peu plus. Lui, il se dédouanait du même coup. La preuve qu'il s'en est bien tiré. On parlait donc de Julot, de sa carriole,
de ses patins. Un coup de sifflet strident. Je me dis, c'est un flic. Car on marque. L'alerte ou quelque chose. Non, c'est Max. Il nous a aperçus du coin du carrefour d'horreur. Voilà un brave cher pote, pourvu qu'il y ait rien arrivé. Le cœur sur la main, en personne, et marrant, et artiste, et tout. Le fantaisiste. J'en vois pas beaucoup de sa classe dans le réaliste comique léger. C'est une allégresse de le voir, comme il vous trousse le rondeau. 3 sous de couplet, la gavotte. Jamais un vermot, jamais lourd. Populaire, mais fin, malgré tout. Ah, c'est ardu avec le trèpe. Jouer gros qu'il comprenne, et pourtant, pas le suivre en lourdeur. Dégringoler au-dessous du goût. Les goûts. Ah là, quel écueil, un tact. Il rattrape au vol. Faut le voir chalouper avec Benoît, sa partenaire. Bobino, l'Empire, l'Alhambra, voilà ses triomphes. Et toujours à l'accordéon, depuis 1902 qu'il chante, qu'il charme, lutine, loustique, musique, polk, bolérote, déride. Combien de familles et petites bonnes de ce samedi soir plein à craquer, rive gauche, rive droite. Gouape, Dondine, à la vie comme en scène. Moins 4 ans de riff qu'il s'est farci comme un petit père. Dixmude en Argonne, pas jeune, nous deux donc, c'est-à-dire, enfin, camarades du sort. Mais lui, forcément pour la scène, il se défend, il garde toute sa ligne, douille charmeur, nervosité. C'est comme Georgius, c'est pareil, faut pas qu'il détende, autrement toutes les années foncent, une seconde, c'est la catastrophe. Les endos croulent, coquet fini. Ah, je connais le drame, moi je m'en fous, mes apparences me ravagent pas. Mais si je faisais du projecteur? Pour ça qu'il me fascinait Revol, ce godin, cette espièglerie. Ah, puis spontané, pas à dire, et au talent, pas une ride. Fallait le voir à l'européen, cette qualité, ce prestige. Il bégaye un peu, c'est du pour, juste une manière, une coquetterie. Ça tombait à pic qu'il survienne, j'avais un mot à lui dire. Ah, je voulais pas partir comme ça. Fallait qu'il me promette. Je voulais qu'il me lance une chanson. Chacun, n'est-ce pas, son violon d'ingre. Moi, j'en ai 3, 4 de violons d'ingre. Les chansons, les scénarios pour féerie, des ballets, des légendes épiques. Jamais j'arrive à les caser. Ça me vexe à force, ça me ronge, ça me mine, me donne mauvais caractère. Je m'en fous, moi, de vendre des voyages. La belle histoire, c'est entendu. C'est de l'héritage pour ma fille, et merde, et c'est tout. Ok, mon plaisir. Mais Max m'en pousserait une petite, là. J'irais me marrer à l'européen. D'abord, elle est prête. Je l'ai dans mon barda, là. Mais 7 kilos que je trimballe. Roman, essai, saloperie, enfin, je dis 7, peut-être 10. Il chipote, la vache, je le sais bien. Il n'est pas sûr de mes dons. Il a peur que ce soit trop cru, un peu brutal pour le public. Enfin, dans un sens que je me rends pas compte. Il voudrait pas me faire de la peine. Il a de l'estime pour mes romans. Même, il s'enthousiasme, toujours ce que je tiens pas. Il est moins chaud pour mes chansons. Juste que j'ai préparé quelque chose. Que la fête à Beson tombe le dimanche suivant, grande kermesse, concert en plein air. Je l'ai fait engager, un cachet superbe. Je me suis entendu. Il pourrait la pousser là-bas, profiter des circonstances. C'est plus dur dans un concert, une salle fermée. À Beson, sûrement pas de tomates, je le rassure d'Avani, quand même ça l'aguiche pas beaucoup. Il peut pas y aller tout seul, faut qu'il amène sa partenaire, l'accordéoniste, 2, 3 figurants. Tout ça, c'est du risque. Les alliés en cercle, n'est-ce pas? Et puis les alertes à jet continu, ils peuvent se trouver bloqués. Ils pourraient pas revenir, les ponts sautés, tout. C'est très joli, ma kermesse, ma chansonnette. Mais il y aura un repas des plus chouettes. Je lui fais miroiter, filet de porc, pâté de foie, champagne. C'est entendu avec le maire. Le Secours national s'en occupe. Tout pour les artistes qu'ils ont dit. Et les beignets, à volonté, pour le cachet, tant qu'il voudra. Mais c'était pas la question. Le cœur sur la main revole, le dévouement en personne. Seulement, l'avatar bien possible, l'emmerdement d'être coincé, un autre déluge, des torrents de bombes qui culbutent tout, tramway, les routes, Bataclan, Chiot-le-Maire, la kermesse, le foie gras. On se marre finalement d'y penser. Sa dent en or étincelle. Il est comme moi, Max Revol, il rigole facilement.
C'est trop drôle aussi ce qu'on devient. Je lui raconte la nuit dans la loge, ce carambolage, ce tohu-bohu, ces coups de vent, là, tous déportés, bahutés. Je lui montre, je lui mime les violences. Lui, il était dans le métro, il a bien rigolé aussi. Ils se sont allongés en sardine, pas 1 centimètre de perdu. Rien que pour pisser que c'était moche. Enfin, je reviens à mon sujet. Alors, tu crois pas que tu pourras? Je lui représente les avantages, que le maire viendra le chercher, en auto, dans son gazogène, qu'il le ramènera, c'est promis. Je vois que ça ne l'affriole pas quand même. C'est dommage. Je suis égoïste, je pense à ma chanson. Nous voilà arrivés aux marches, comme ça, bignoulant, badinant. S'ils iraient pas. Les petites marches du bout des brouillards. Ah, il voulait pas me promettre, ça me faisait de la peine, il le sent. J'aurais voulu qu'il me l'interprète, Marie-Tournelle Dandinette. Il n'y avait que lui pour ça, coquin, malin, et le tabac, l'abattage, le rythme, la voix. Bien sûr d'un auteur inconnu, c'était ça le plus bat. Là, je l'intriguais, le maire, M. Gache. Enfin, n'est-ce pas, une gaminerie. C'était peut-être pas le moment, bien sûr, moi qui étais sur toutes les listes. Et les noires, hein, pas les toutes roses, et les sérieuses, les empesées. La preuve consignée contre moi, paraffée, appelée. Traître, saloperie, canaille, vendu, pourri, bourrique, honte de France. M. Duhamel, M. Mauriac, M. Cassou, M. Aragon, M. Sartre, M. Camus, M. bien d'autres, M. Kemp, toute la fine fleur des lettres CJ, et même ma chérie traductrice, Madame de Brignolet d'Elsa, l'oubliiste la plus fougueuse d'Oural au Magot. Le Pollan même, putain de Dieu, je l'oubliais, plume puriste. Il m'a extrataché de même, indignatif. Ah, que c'est grave. Ma virgule colle. Merde, on m'entend. Donc, de la discrétion un peu. Ah, je me rends bien soudainement compte. Les Alliés encerclaient, qu'on entendait leurs énormes bombes. Pas d'erreur, aucune illusion à se faire. Le ciel capitonné. Marx, ici, connaissait un peu. Pensez donc. 14-18. Il n'existera plus de Besançon, voilà sa remarque. Ça va se trouver en plein baroude. J'avais rien à redire, c'est vrai. Ça éclatait plus. Il y avait qu'à regarder un peu le ciel, tout l'horizon vers Champéret. Les flocons des shrapnels. Il y a une valse, tu sais que j'insiste. C'était son triomphe, Max, la valse. Je l'avais aménagé exprès. 3, 4, 5 strophes. Un manège, le tour de scène, son blot à la perfection, tout à fait sa nature. Et il me portait ma chanson au nu. Même la Colette, dont le mari est si bien sorti des Drancy, je n'achève, me foille aussi chatte. Ai-je, moi, signé quelque chose contre tous ces gens? Je l'avais belle en 4 années, et qu'il me sautillait aux miches frétillants, aimables. N'est-ce pas, monsieur Sartre? C'est la curée, donc, puisqu'ils osent. Je dois être, ici un mot illisible, déjà. Je bourdonne, branle au canon, tête à l'envers, la vie me passe. Ces gens-là ne signent que contre agonie. Ah, soyons prudents, pauvre Max. Non pour moi, bien sûr, tout est dit, mais je ne voudrais point te perdre. Anonyme, tu me chanteras. La fine astuce, auteur inconnu, paroles et musique de nul, venu de rien, chantant en l'air, d'on ne sait qui, le triomphe de ta vie. Je l'enjôle, je lui fais remarquer, je lui chante moi-même, et de quelle voix le passage valsé, là sur l'asphalte, tout en charme, que c'est vraiment en or pour lui. Mais voici tante Hortense et son petit Léo, voici Clémentine et le vaillant Toto. Il n'y a absolument personne, c'est le désert complet. Ils doivent tous être aux abris. Je veux dire les étages, les concierges. C'est la demi-alerte. Je le chauffe, le revol, qu'il se rende compte de ce qu'il pourrait faire si ça donnerait en plein air. Et puis à la suite, la fin. Faut-il dire à ses potes que la fête est finie? Là, on demeure hésitant. Juste un soupir, une seconde, puis on renchaîne, on repart. C'est le brio de la fin, absolument tourbillonné. Au diable ta sorte que le vent t'emporte, fenêtre et la porte, adieu, feuilles mortes, fredaines et soucis. Remets-moi ça qu'il me fait. Il se marre. C'est ma façon, mon trois temps. J'étais sûr que je le convaincrais.